Muri rwa rutonde rw'amazina, twongeye kugaruka ku mazina y'abana b'abahungu agezweho uyu mwaka wa 2026. Izina ryiza ku mwana ni umugisha, ni ikintu azotwara ubuzima bwiwe bwose. Rero hitamwo neza. Ndagusavye untege ugutwi, urabe yuko wakoze subscribe, hanyuma wumvirize uru rutonde n'amazina 10 agezweho atatu ajanye. Ku mwanya w'10 turahasanga izina bita Tsinda Ava Mael. Tsinda ni izina ry'Ikirundi, Ava ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Budagi, iri zina rikaba risobanuye ubuzima. Mael ni izina ry'abana b'abahungu, izina rikaba rikomoka mu Bufaransa, iri zina rikaba risobanuye umuyobozi. Tsinda Ava Mael. Ku mwanya w'9 turahasanga izina bita Mpano Kenzo Cairo. Mpano Kenzo Cairo. Mpano ni izina ry'Ikirundi, Kenzo ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka mu Buyapani, iri zina rikaba risobanuye ngo umunyabwenge. Nayo Cairo ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka muri Egiputa canke Egypt, iri zina rikaba risobanuye ngo uwatsinze. Mpano Kenzo Cairo. Ku mwanya w'8 turahasanga izina bita Nziza Leo Yanis. Nziza Leo Yanis. Nziza ni izina ry'Ikirundi, Leo ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka mu Baratini, iri zina rikaba risobanuye ngo uwufise umutima w'intwari. Nayo Yanis ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka mu Bufaransa, iri zina rikaba risobanuye ngo Imana igira ubuntu. Nziza Leo Yanis. Ku mwanya w'7 turahasanga izina bita Ganza Kai Arnold. Ganza Kai Arnold. Ganza ni izina ry'Ikirundi, Kai ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka mu Buyapani, iri zina rishobora no gukomoka muri Hawaii. Iri zina rikaba risobanuye ngo ikiyaga. Rishobora no gukomoka muri Europe iri zina rikaba risobanuye ngo ingwanyi. Nayo Arnold ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo umunyamategeko. Ganza Kai Arnold. Ku mwanya wa 6 turahasanga izina bita Kwizera Milo Salvin. Kwizera Milo Salvin. Kwizera ni izina ry'Ikirundi, Milo ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka mu Budagi, iri zina rikaba risobanuye ngo ingwanyi. Nayo Salvin, iri zina ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu bwami bw'Abaperesi ba kera. Iri zina rikaba risobanuye ngo Imana y'urukundo. Kwizera Milo Salvin. Ku mwanya wa 5 turahasanga izina bita Gikundiro by Gavin. Gikundiro by Gavin. Gikundiro ni izina ry'Ikirundi, by ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka mu Bwongereza, iri zina rikaba risobanuye ngo umuhanuzi. Nayo Gavin ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka muri Scotland, iri zina rikaba risobanuye ngo Imana niyo gushimwa. Nimba umaze gukunda izina, ndaba ko dufyondeye like, urabe ko wakoze subscribe, urabe nimba ufise icyiyumviro utwandikire muri commentaire, uzoba ukoze cane. Ku mwanya wa 4 turahasanga izina bita Fisumukiza Morgan Brave. Fisumukiza Morgan Brave. Fisumukiza ni izina ry'Ikirundi, Morgan ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka muri Autriche, iri zina rikaba risobanuye ngo umuzunguruko w'ikiyaga. Nayo Brave ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka muri Amerika, iri zina rikaba risobanuye ngo uwufise umutima ukomeye canke uwufise umutima w'intwari. Fisumukiza Morgan Brave. Ku mwanya wa 3 turahasanga izina bita Nshuti Nziza Pedro Even. Nshuti Nziza ni izina ry'Ikirundi, Pedro ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka muri Espagne, iri zina rikaba risobanuye ngo urutare. Nayo Even ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka mu Bongereza ba kera, iri zina rikaba risobanuye ngo ijuru. Nshuti Nziza Pedro Even. Ku mwanya wa 2 turahasanga izina bita Mugisha Ozi Lavi. Mugisha Ozi Lavi. Mugisha ni izina ry'Ikirundi rimenyerewe cyane, hanyuma Ozi ni izina ry'abana b'abahungu, iri zina rikaba rikomoka mu Bwongereza, iri zina rikaba risobanuye ngo inkomezi z'Imana. Nayo Lavi ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bufaransa. Iri zina rikaba risobanuye ngo ubuzima. Mugisha Ozi Lavi, ndagushimire wowe ugejeje ikiganiro hano hantu. Uri umuntu w'agaciro kuri twebwe, kandi wowe wadufyonde subscribe, uri umuntu w'agaciro. Bafyonze like nawe ndakanda abashimire. Reka turangize n'uru rutonde rw'uno munsi, tubamenyesha yuko amazina ahari ari menshi. Tuzobandanya tubashikiza ibiganiro nk'ibi, mubandanye mudukurikirana. Ku mwanya wa mbere turasanga izina bita Sangwa Kento Nolan. Sangwa Kento Nolan. Sangwa ni izina ry'Ikirundi, Kento ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Buyapani. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwukomeye canke uwunezerewe canke ufise ubuzima bwiza, niko iri zina risobanura. Nayo Nolan ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ngo umunyacubahiro canke uwamamaye. Sangwa Kento Nolan, murakoze cyane mwebwe mwadukurikiranye kugeza hano hantu, muraba agaciro. Namwe mudahengeshanya buri munsi gukurikirana ibiganiro vyacu, mwumve yuko muraba agaciro kuri twebwe. Murakoze.